Í vikunni fyrir þjóðatíð rennur hálgert gullgrafara æði á heimamenn þegar þeir koma hingað í dalinn með hvítutjöldin sín eða hústjöldin. Og hérna eru nokkrar götur og tvær þeirra heita Þórsgata og Tísgata eftir íþróttafélagunum hérna í Eyjum. Og þeir sem eru Þórarar myndu frekar éta hráa lundapysu með stropuð eggi en tjalda í Tísgötu og öfugt. Og í þessum hlíðum hérna fyrir aftan mig hafa fjölmargir, og ég fullir það, fjölmargir, vestmanneyingar og landsmenn komið undir þegar hann heitir hérna Amor, skítur sinni ástar ör beint í mark. Þannig að ef þið eru fætt í maí, þá áttu að spyrja foreldri ykkar hvernig undirlagið hafi verið þegar þið voru getinn. Og höldum áfram. Nú megið þið velja. Þið eru að bjarga mér í hann. Sú gula, sú gula, sú gula.